abantu bakubwata kebagenda isiko lya serikali abantu abagundo boka bakolire ebikoli enze ebikoli by'ogukumi bituruturu by'ogukumi nabakolera omujumbe ng'enje kabiri ngamune ng'anarwaneti omonto ebikoli bakolete embirenga mbatageteto kyagwatora abajumbe barega abaitete abantu bagotarana barabwo abajumbe baitete abantu bakwete babwatire ebina byabo ebinde byatugutiru ase ng'enje bari na barabwo batari gotari butuke ng'enje kabiri ngamune n'ekikali kya polisi bamanya gokorera kebagenda ng'enje kabiri oko nogo kyahisa abantu baseite gusi abantu aba ekero omwana oyo omonyaroka Glory Oruoba moseneta agechete airport kong'wera na inje rirangite yani ngogoche airport kukaekumera na inje tari mamochana akore tari kenda akwanete no ino okwana abali kwa magazeti no nenjire takwanete no nde bwenzi ogoche airport kukaenga nalengo bamutukutire kureke ombeki abo bamutsumbuyire bachandira omusubaji uyu no nechi beza gwenete kwaka nuche chiri cyo mwelyo tana kwaka nubaka bono ebitine birorose nabantu bako bakorera ebitina nabamura abaguzi bari ne serikali obochoni bababwato kina ino bakagete ngende bacho kora ngatocha kuiroka matiti ntundo kwakero matiti ngenje kabere ngamne nganga ntocha kwarirwe bintu bune bituiroka titoko iroka na ine ngocha gutwara turu musangika nabarayi bonzi baguzi tokani abantu abo anye batagete tori chikora namasikani to abasikira matuka mange abantu mumaite nganje tinikora monde bwenzi tiniko chagosa mwana abitina tiniko sugweso imana mange ikango kwara nabantu ngora kweberelia abantu andon sense ko ngende country no nabaguzi bonzi akipiteli nyabantu tori chikora no koboko gwo kobe ngora okomosi tokwana nabantu ngora nyasa tutegerere tubanga abantu ito amuturikora amabantu lakini nyo batagete ko chake bikoli bunebi ngana bibakora ngabacha gotianira abantu ngotamanyetinga babere bagutuma abantu jese babo kibagende kubatianira ngamba bananje emeti ngebere megima bakasomba baruba boli murai cyugusiyo tararangiri kuboli bamagara ngabaye kukibeza baye kunemeremo batigane nanje bali batagete ko genda ororese bakagenda digabagenda ororo lakini batike bindebi onye style yo kole ngenje bakorera kibagende ngereza post komenti abantu tuwa boye gostoiroke ezerekali yabire kurangiria barayi bagusi ange bonzi kuruo mugako ngeli mugako bule abarayi bagusi bonzi bakobate butuko ngababa emere muji parasteto baba ikibeza bambwatoke bandizoni no eno mujumbo oyo abajumbe bande bagusiyo bako ba intimidated ne serikali bako tebunga nyambali ko jigondika ko sembali ko jigondisoni ngango jigochandu bale kibagende nkalenga boli buna ba na barayi serikali nga atigane na inche agende iziko gali andame abwatokane na inche ebine bintu abantu bamayitenda abantu bende kukwana mu mugaso iguru amangana yake bagende yakokorerwe nyinche kabiri ngamne mutalima mojande onzike bagende yakorire ekiyegere yende kibagate bangana arwaniti umuntu oluno mujumbo jolire n'abantu bali kumulikira lirube agende koti bomena noro bamubeke galime bamubwate litanga nditkoligi mu Nairobi bamubeke galime butuko uno muntu omuibi bamanye kumuira mpaka keroka bamusiye keroka ororo na indi bamanye kumuruzi keroka bamuire naruko bono ngendo kikiani no guchanda kibagende batagete kumuchanda kumu-intimidate kumusumbwa elinde bamutianire atwara obwoba eli ngambwa atoke na batagitego abantu ababere bagana okwana ibintu bine bagenda bagikuliya barayi baguzi bagikubatebi nejikura tokoligi na inde tigaba manyiga na ninje nkwane mo ninkwana amange korotse kumena nabantu gusini ndete okore mezanga gusina abantu baguzi mbahereza buronge gendo kende tikeyo kego jikunduzi chikuleji na inde tindi go jikutika na bakora buna barakore tindi go jikutika ko boli chikura na bagachanda abantu na barachanda abantu abagusi bana chirekina na intwana chirekina ngobo dole chikuleji togende ballot yetebe abakenya bana chikina gitororo tali umuntu yomoza abantu bari bakore ibintu byubo chinga bunebi uzumbwa barayi bagusi ngabona bata togende ngenje kabiri ngamnebi